Apaan tuh, Gak? Ah, masa lo gak tahu? Apaan? Stempel. Ujungnya stempel ya benar. Ya, ini ada ini lagi nih, apa ada Ini Bang Narji belum tahu apa ayah ceritain nih, Bang. Ceritain ya, Bang. Bang paling enak meja pingpong. Iya. Meja pingpong dari kayu jati. Bukan ompong sembarang ompong, biar ompong menawan hati. Tuh. Apa? Ayo. Balas. Balas, balas, balas. Balas. Iya. Balas. Balas. Kita Ayo balas. Jadi sewot, jadi sewot. Nih gue balas buat lo. Balas. Apa nih? Pagi-pagi main pingpong. Terus? Main pingpong ke sodok peniti. Terus? Lo ompong bukan sembarang ompong. Lalu? Pasti ujungnya bakalan mati. Udah ketahuan, udah ketahuan. Udah ketahuan. Udah kebaca. Udah kebaca. Pergi ke Beji makan sekuteng. Terus? Mampir dulu di kampung rambutan. Ujungnya Narji Si ganteng. Narji emang ganteng. Di mana-mana jadi rebutan. Lawan, Bang, kita lawan. Bikinin pantun buat gue. Iya. Bikinin pantun buat gue. Buat gue. Hah? Ayo lawan dulu. Makan bolu di sambar kapur. Apa? Muka lo kayak kucing dapur. Nggak apa-apa, biarin ayah digoreng Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kita lawan lagi. Bikin kue bolu di dalam dapur. Apa? Ya enggak. Lalu dikasih sisir. Tuh. Biar kata muka gue kayak kucing dapur. Iya. Tapi tetep aja Dia banyak ada yang naksir. Amit, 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 pahit, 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 pahit. Kita menang. Amit, amit. Beli, Imut-imut ya? Beli Amit, sisir, amit. beli sisir di atas kereta. Paling yang naksir orang buta. Bagus. Biarin, biarin. Beli sisir di atas kereta. Yang penting Pergi aja ke Monas, Bang. Iya. Iya, biar kata katanya dia buta. Yang penting dia punya napas, Bang. Ya, lah. Gak nyambung, gak nyambung. Ayo dong. Apa? Naik tangga bolak-balik. Udah Naik tangga bolak-balik. Bolak-balik capek amat. Iya. Lu dengerin dulu, lu dengerin dulu. Dengerin dulu. Naik tangga bolak-balik. Naik tangga bolak-balik. Si Olga kayak kecoa kebalik gue. Bunuh diri, bunuh diri ya. Celah dia, celah dia. Bunuh diri. Maksudnya celah dia. Bunuh diri. Aku Bunuh punya, diri. aku punya. Coba, coba Gua kita punya, dengerin. punya. Coba. Pagi-pagi minum susu. Sehat. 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 Bener ya? Sehat. Sehat. Tapi nggak punya beneran. Ini, tunggu. Kelamaan. Ah, tunggu. Ada preman, tunggu, ada preman ketiban palu. Kelamaan lu. Oh, oke, gua balas. Pergi ngaji, naik getek. Mas Narji kayak bulu ketek. Wah lo jangan. Gue lawan. Tenang Bang Narji. Ayo Gue lawan. Ayo bantuin, ayo bantuin. Gua kubu ini aja deh. Mau ayo bantuin nggak? Naik getek ke daerah Semanggi. Biar bulu ketek tetap wangi. Tapi sayang. Beli mangga sekilo. Waduh, bagi-bagi dong. Beli jambu sekilo. Terus mau jualan. Ngerujak ya. Pasti ngerujak dulu. Paling kagak mau jualan nih. Mau jualan dia, mau jualan dia. Jamu. Mau jualan dia. Ayo dong. Pagi-pagi makan roti. Pagi-pagi makan roti. Sore-sore makan roti. Sore-sore makan roti. Malam-malam makan roti. Kagak punya Malam-malam duit makan lagi roti. ya. Bapak lu tukang roti. Iya, luar biasa kita kedatangan siapa namanya, Mas? Kenapa? Bang, namanya siapa siapa, nih? Bang? Saya. Iya. Nama saya, orang manggil saya namanya Ahmad Akbar. Orang biasa memanggil saya Bang Jenggot yang ompong yang ganteng. Ya. Bang Jenggot. Nyebut Bang Jenggot Bang aja Jenggot. panjang Iya. banget ya. Bang Jenggot, saya sering ngeliat Olga ini. Oh. Waktu di, apa yang di sono tuh yang korban situ gintung ya. Saya salut, oh. Salut deh pokoknya. Ganteng, di sini ngeliat lagi, aduh. Emang orang di situ gitu? Teman gue ya. Iya. Ini sahabat gue dari kecil. Ah. Bilang korban satu gintung sembarangan. Apa Ini korban mutilasi. Ah, paham. Lebih parah lagi. Enggak Bang Narji, maksud saya dia lagi memantau para korban Oke. itu. Oh, iya Berbakti deh. sosial. Iya deh, Amin, Bang. harus Iya kayak deh, gitu. Bang. Itu, Bang. Ya, ini teman-teman kita ini dari Sanggar Sekilap. Betawi Sekilap Iya. ya. Letaknya di daerah Gandul, Cinere. Oh, di Gandul jauh amat di Gandul. Iya. Iya, Bapak namanya Abang, siapa satu? Yang abang, Nama saya Aspu. Iya, Aspu. Aspu. Iya. Oh, iya. Biasa ngidam aspirin. Tahu nggak artinya asli? Apaan Aspu? Aslinya sapu. Wah, Oh, bukan Bang. Kalau itu anak seribu pulau. Nih. Nih. Ya udah, Iya, Bang, bantuin kita baca deretan terdahsyat ya. bacain deretan. Iya, Dahsyat. sip. Oke, saya paling seneng baca-baca itu. Oh, gaya banget bisa baca. Oke, terima kasih Bapak-bapak yang raja pantun. Bener-bener, Silakan kembali ke tempatnya. bener-bener dahsyat. Oke. Oh, enggak. Narji, masa dia olga-olga begini? Masa kalau olga Gerak kayak gitu. Ah, Gak, sini gak. Apaan? Lu gue paling nasir sama yang ini gak? Kenapa? Potongan rambutnya gak? Potongan rambutnya kayak apa? Sebentar, kenapa Narji? Potongan rambutnya lucu. Tren 20 dik kayak Enggak, gue suka liat rambut lu kayak hordeng kelurahan. Kalau menurut lu kayak apaan tuh gak? Ah, masa lu nggak tahu? Apaan? Stempel. Ujungnya stempel ya bener. Iya, ini ada ini lagi nih, apa ada penyanyi Bintang lagi tamu datang. Yap. ya. Langsung Siapa, aja kita siapa? panggil Artela. Artela. Sini Artela. Iya. Apa Apa kabar? Wow, luar biasa ya. Tunggu sebentar. Iya. Tunggu sebentar. Artela, mau nyanyi lagu apa nih? Itu baju sama malu gak digosokin? Kagak punya gosokan. Semalam udah mau digosok. Terus? Listriknya jepret. Artela nyanyi lagu apa Artela? Kau. Kau. Siapa kau. Gimana coba? Kalau Gimana? nyanyi kayak gitu pakai goyangan dong. Yang pakai goyangan yang gue ajarin semalam. Oh gitu. Gimana? Siapa kau. Artela. Artela. Iya. Nyanyi udah langsung. Oh langsung. Nyanyi. Oke. Ya. Musik. Silakan lo nyanyi. Kalau bisa nggak di sini. Di mana? Jalan tol. Artela. Ye. Apa coba gayanya? Kayak kecoa kepanasan tau nggak? Kayak kecoa kepanasan begono-begono. Gue dibilang, gue itu bukan kecoa kepanasan. Apa? Tikus serangan jantung. Lebih parah lagi. Oke, Bran. Ini hari Senin ya. Iya betul. Hari Senin biasanya ada apa di Dahsyat? Ada apa coba sahabat Dahsyat? Ada Dahsyatnya Radio. Betul. Yang jawabannya betul gue kasih bonus. Apaan? Apaan? Pergi ke Bali naik odong-odong. Kapan nyampenya? Oke, langsung aja kita mau ngobrol-ngobrol nih. Ada Abe sama Isak ya. yang Oke, gimana ya? di Global Sudah Radio ya. Halo. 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 Halo, Hai. Narji dan juga Franda. Selamat pagi, selamat pagi. Good morning. Sahabat Dahsyat gimana kabarnya? Baik. Yang kenceng dong, jawabnya yang kenceng dong. Ampun Narji selalu kenceng. Temen gue semua itu. Udah Wajar aja kalau suara gua kenceng. Kenapa? Soalnya mulut gua ukuran XL. Anyway, gue pagi-pagi mau kasih pantun dikit boleh ya? Oh, boleh dong. Boleh. Sikat, Sak. Ini spesial buat sahabat Dahsyat sama Oke. buat host-host Dahsyat. Oke. Oke. Pagi-pagi metik jambu biji. Wow. Oh. Biji siapa nih ya? Biji jambu. Ditemenin sama lagu Armada. Oh. Selamat pagi buat Bang Narji dan spesial sayang buat Neng Franda. Sip. Franda apa Bales. kabar Franda? Baru Bales. ketemu gua. Bales. Makan sekuteng jangan dibagi-bagi. Orang ganteng mau ngucapin selamat pagi. Mana orang gantengnya? Bentar. Mana orang Gue. gantengnya? Yang Selamat mana orang pagi, gantengnya? selamat pagi, selamat pagi semuanya. Orang katarak juga tahu yang ganteng gue. Berarti itu Ayo Abe. untuk B, itu lagi B, lagi B. Oke, gue punya. Ayo. Beli obat bentuk persegi. Iya. Kuat lari kayak kuda. Terus. Nonton dahsyat pagi-pagi. Hah? Ada Nardi sama Neng Franda. Hebat kita ya. Kita mantep coy. Franda. Bisikin gue. Franda. Ngomong Franda, ayo. Dia tuh